good morning, welcome back to my channel. Tini khai phung aisiri no ekdom mood kaham, puja puja paijak. Thokni mui chamang chamang, ekdom aram nangli wngwi kaisa mui songnango special. Bwskang video nai tongdi, phai tongo tabuk, tam songnai bo hontali. Phung aisiri no. Eko pukurni agura dari kena romwi nai phikha, mono khai iknai. Hingkhai ang tok rok bo borna surung thamikha. Eko tok, tok rok borwi ako nai twi thamikha. Kohoi kohoi. Tam khainani. Mono tini moideng ma chana. Eko. Ibo chanai mo. Tamo. Sare. Yana side. Tamo. Tok. Tok. Tok desi ratharo. Borjak. Borjak ya kaham no chanani bagwi. Pengwi chana pengwi. Mono chanai ang hontali. Ker pore ready khainai bono. Hontali frying tongo. Kustam riyano swtwi, som, moso kwchak khe rikha. Mono kora kora ekdom kwrak khai baja khaiye akunui tonnai. Mo hwnkhe poultry. Naidi. Naithotok wngkha. Na. Mono chalainai. Je chanai phaibidi. Ekdom phung aisiri siri. Matro 8ta se bajibo tabuk. Fry running chal raha hai. तो खाने के लिए कौन कौन रेडी है, कमेंट में बताइएगा जरा। और जो जो खाना चाहता है मेरा घर में आ जाओ, उसको खिला दूंगा। Ani milok help mani complete wng thaka mono hontali chanai. Hingke tabuk mono ang moso kwthang phekogwi, piyaj rawi, tola berma masa mangnwi riwi, som riwi wngkonai. Hingke twgo piyaj, moso, berma rok, som rok rimani kam complete. Tabuk hingke milokno suwi ang oro rinai. Som rikha takhai. Som rinai. Hingke tabuk khai milokno twio dawi suwi akonwi wngkonai. Tak khichorkha twio, naidi. Kisa sitra bwla. Phataro tongmani hingke bukurok khukya chwng. Bukur rasta ni dio hingke tabuk abono suwi twigo dai akonwi munna digi khai rio hojinai khe. Tak ridi twigo ridi. Takhai twigo risinai. Tei akasa rinai. Hingke tabuk tei akasa rinai. Back side o ani chicken bo fry ready. Tei kaisa ang tongo, ok logi rimaya ba. Ekdom kara kari krak. इसको खा के देखो, मैं तो खाता नहीं हूँ, अच्छा नहीं लगता। बहुत गर्म है, बहुत गर्म है, बहुत गर्म है। वाह। Hingke wngkha tabuk yango tei kaisa phasingo gas mwswk rinai. Moko tabuk milok box ano. बस। तो अभी इसको पकने तक हम इंतज़ार करेंगे। अभी इसको पकने तक इंतज़ार करेंगे। डंग, डंग, डंग। Like, comment, share, subscribe. Soro sikon tiya kaya khulok bigna. बस रेडी होने दो, अभी पकने तक हम इंतज़ार करेंगे इसको। Ta motom khe swtwi belai bahai bahai. Yango thangwi manai sinai swtwi belai bahai bahai. Motom motom. Ma gung ga. Ha. Motom sokop le buba. Aik mase. Oh. Motom jago ang. Bukung da khamda. Oi, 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 oi. Ayuk mani motom sini first class. Bahai motom laha. Tini khe agura ikjak bai. Milo khontali bai chanoi. Betha khe cha phinai ko tini. Guys, मेरा खाना रेडी हो गया, पूरा बन गया हमारा। Ikjak ready wngthaka, tohan baja, khontali ready. Tabuk khai chasinai phungni mai. To tini amswk nongnai, tini video muk jora twino aswk kaham khe nongno phunuk maliya, teisa nongno phunuknai tei kaisa video o. Naitongni chaya khe channel, tini bagwi amswkno hambai.